arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi 5. sınıf 13 ve 14. sayfaları çekeceğiz. Bunun konusunu aslında daha önce anlatmıştık Emre ile. Şu an bugün sadece sorusunu çözeceğiz. Hemen birinci soruyu okuyalım Emre. Oku bakalım. Fikret Bey tahtaya yukarıdaki sayıyı yazdıktan sonra teneffüse çıkmıştır. O ise teneffüste bu sayının binler bölüğü ile birler bölüğünü kendi aralarında yer değiştirmiştir. Şimdi bakalım Emre buraya. Şimdi burası neydi? Bölükleri ayırırsak şu şekilde. Şurası birler bölüğüydü. Birler. Şurası ne oluyordu? Binler bölüğüydü değil mi? Şurası binler bölüğü. Şurası da milyonlar bölüğüydü. Öncelikle onu ifade edelim. Şimdi o zaman binler bölüğüyle ne diyor? Teneffüste bu sayının binler bölüğü ile birler bölüğünü yer değiştiriyor. 58.000 sabit kalıyor. Orada 58 milyon. 58 milyon. Yani 58 milyon sabit kalıyor. 652 ile neyi yer değiştiriyor? Değil mi? 103'ü değiştiriyor. O zaman ne oluyor? 58 milyon 652 bin 103. Buna göre elde edilen sayının okunuşu hangisidir? 58 milyon değil mi? 652 bin 103. Yani D mi B mi? 58 milyon 652 bin 130 demiş. Burada da 58 milyon 652 bin 103 demiş. Sence hangisi? Bursa olacak değil mi? Doğru cevap. Evet. Geçelim diğer soruya Emre. Var mı soru? Evet. Yok. Şimdi ikinci soruda birler bölüğü 16. Hemen bölükleri yazalım. Değil mi? Şurası birler bölüğümüz olsun. Şurası peki ne olacak? Binler bölüğümüz. Binler. Şurası da milyonlar bölüğümüz olacak. Peki. Birler bölüğü 16. O zaman 0 atıyoruz değil mi? Evet. 3. Her zaman ne olacak? 3 tane rakamdan oluşacak. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü daima 3 rakamdan oluşacak. Milyonlar bölüğü 213'müş. Evet, yazdık yerine. Daha sonra binler bölüğü de 403'müş. O zaman bu sayı hangisi olacak? 213 milyon. Bak 213 milyon değil mi? Evet, 413 bin değil mi? Evet. Ondan sonra 16 diyoruz. Yani 213 milyon 403 bin 16 şeklinde ifade edeceğiz. Doğru cevabımız Adana olacak. Evet, geçelim diğer soruya. Üçüncü soruda diyor ki 4 milyon 213 bin 760 sayısının binler bölüğündeki rakamların toplamı. Binler bölüğü. Evet, şöyle. Hemen renk değiştirsek olur mu? Kırmızı yapalım. 6. Emre kırmızı yapalım. 6 buldum. 6 mı? Şurası birler bölüğü değil mi? Şurası ne olacak? Binler bölüğü olacak. 6. Evet, şurası da ne olacak? Milyonlar bölüğü olacak. Bize binler bölüğünü istiyor. Yani 2 artı 1 artı 3. Yani 213'ün toplam buradan 6 yaptı. Doğru cevap Bursa olacak değil mi? B şıkkı yani. Dördüncü soruya bakarsak ne diyor? İlgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Sayısıyla aşağıdaki. 2 milyon 507 bin 960 sayısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Burası hemen bakalım milyonlar değil mi? Milyonlar. Burası milyonlar. Burası binler. Ne? Binler. Burası ne? Birler. Değil mi? Evet. Evet, şurası biraz daha büyük yazalım bunu. Aslında Emre 2. Şurası 507. Şurası ne olacak? 963 olacak. Şurası milyonlar değil mi? Milyonlar. Şurası ne? Binler. Binler. Burası ne? Birler. O zaman ne yapıyoruz? 2 milyon diyoruz değil mi? 2 milyon. Evet. 507 bin değil mi? Evet. 963 şeklinde ifade ediyoruz. Birler bölüğünde sayı 2'dir. Yanlış. Birler bölüğündeki sayı 2 yanlış. A şıkkı olmayacak. Binler bölüğündeki sayı 796. Öyle bir şey değil tabii ki. Değil. Binler bölüğündeki sayı 250'dir demiş. Değil. Tabii ki de değil. Milyonlar bölüğündeki sayı 2'dir. Doğru cevap D şıkkı olacak. Evet, diğer soruya bakarsak ne demiş? Sayısının birler bölüğünde en küçük rakam ile. Birler bölüğü neydi? Şöyle hemen 24 milyon 218 bin değil mi? 516'yı yazıyoruz. Şimdi şurası biraz daha büyük. Şurası birler olacak değil mi? Şurası ne olacak? Binler olacak. Burası da ne olacak? Milyonlar. Milyonlar. Şimdi
Peki ne diyor? Birler bölüğündeki en büyük rakam hangisidir? Renk değiştirelim şimdi. Milyonlar bölümündeki mi? 4. Birler bölüğündeki diyor Ha. önce. Birler bölüğündeki en büyük, 6. en küçük rakam. En küçük rakam diyormuş. Pardon. 1. Birler bölüğündeki en küçük rakam 1. Evet, bu en küçük değil mi? Evet. Evet. Peki. Milyonlar bölüğündeki en büyük rakam hangisi? 4. 4 olacak. Bize neyi soruyor? Çarpımını soruyor. 4 ile 1'in çarpımı ne olur? O da 4 yapacak. Doğru cevap C şıkkı olacak. Evet. Şimdi bunu anlatmıştık zaten. Bölük kavramını. Biz direkt olarak diğer sayfaya geçelim en iyisi. Şuradan 6. sorudan devam edelim. Yani ilk videomuzda anlatmıştık, hatırlarsan Emre, Evet. değil mi? Şimdi burada ne yaptık? Tekrar şöyle renk değiştirelim. Kırmızı rengimizi alalım. Buradan şöyle ne yapıyoruz? 2 milyon şöyle. 2 milyon 712 bin evet. 368. 368 hangisinde var? 2 milyon. Bize okunuşunu soruyor değil mi? 2 milyon bak. 2 milyon 712 bin 368. 712 binler olduğu için 712 bin diyoruz. Burası 368 diyoruz. Hangisinde var? 2 milyon 720 değil. 2 milyon 712 bin 168 değil. 168, 368. 27 milyon. Ama 368 diyor sanki. 27. 2 milyon değil mi? Şu. Evet. 712 bin 368. A şıkkı gibi sanki. Değil mi? Hı hı. 27 milyon değil zaten. Geç. 27 milyon değil O zaten. ne? Evet. 2 milyonla zaten başladı. A şıkkı ne olacak? Ne olacak? A şıkkımız olacak. Evet. Diğer soruya bakalım. Ne demiş? 1 milyon. 1 değil mi? milyon 56 bin 712 sayısının binler bölüğündeki en büyük rakamın basamak değeriyle. Binler bölü şurası oluyordu değil mi? Burası Evet. binler bölü. Binler bölü. Peki binler bölüğündeki neyi soruyor bize? En büyük rakam. En büyük rakam hangisi? 6. Basamak değer burası ne oluyor? Binler 6000. basamağı 6000 oluyor değil mi? Evet. Evet, çünkü burası binler basamağında olduğu için. Evet. Peki ne diyor? Birler bölüğündeki en küçük rakam. Birler bölüğündeki en küçük rakam 1. Basamak değeri ne olur bunun da? 10 olur değil mi? O zaman 6000 ile neyi topluyorum? 10'u topluyorum. Topladığım zaman geriye kaç kaldı? 6010. 6010 olacak. Doğru cevabımız ne olacak? Bursa olacak değil mi? Evet, diğerine bakalım. Burada abaküs var değil mi? Evet. Burası ne oldu? 1, 2, 3, 3 şöyle bölersem, bölüyorum. Üçer üçer bölersem şuraların 0 olduğunu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurası 0 olacak değil mi? Peki bunu kırmızıyla yapsak daha güzel olacak sanki Emre. Şurası 6 olacak. Şurası 0 olacak değil mi? Evet. 1, 2, 3, 4 tane değil mi? Şurada 1 tane var. Şurada kaç tane var? 3 tane var. Şurada kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Şurada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Evet, şuradan kaç tane var? 1, 4. 2, 3, 4 tane var. Şimdi ne diyor? Bu bilgiye göre noktalı yere hangisi yazılmalıdır diyor. Yukarıdaki abaküste gösterilen sayının okunuşu 60 milyon 60 milyon 413 bin 754. 60 yazmamız gerekiyor. Doğru cevap Denizli olacak değil mi? Denizli. Evet, şimdi burada ne demiş? 80. Sayısındaki en büyük rakam hangi bölüktedir? En büyük rakam şu değil mi? Evet. O zaman burası ne oluyordu? Binler bölüğü Binler. oluyordu. O zaman doğru cevabımız Binler. Bursa olacak değil mi? Evet. Evet, 10. soruya bakalım. 10. sorumuzda ne diyor? Hemen şunu yazalım. 23 milyon 612 bin 72 değil mi? Şöyle. Evet. Şurası birlerde. Şurası ne oldu? Binler. Burası binler değil mi? Şurası da milyonlar. Milyonlar diyoruz. Evet, ne diyor? 23 milyon 612 bin olacak değil mi bu? Evet. Evet, binler olduğu için doğru cevabımız C şıkkı olacak. 11'e bakalım. 7 basamaklı yıldız var burada. Sayısının 10 binler basamağındaki rakamın basamak değeri 40 bin ise biz ne yapıyoruz?
10 binler basamağını ne ile çarpmış? Aslında 10 binler basamağını ne ile çarpmış? 4 ile çarpmış. Yani basamak değerini bu şekilde buluyorduk. 40 bin olduğu için buranın sayı değeri ne olacak? 4 olacak. Bu sayının okunuş nedir demiş. O zaman sayı yazalım. 9. 97 milyon. Evet. 400. Önce bak Elif, Emre acele etmeyelim. 312 değil mi? Bir dakika. Evet. Şurası ne oldu? Milyonlar bölü 9 milyon 745 bin değil mi? Evet. 312 olacak. 9 milyon 745 bin 312 doğru cevap Denizli olacak. Anlaştık mı? Anlaşıldı. Var mı soru? Yok. Hızlı geçmiyoruz değil mi? Hayır. İyi tamam. Şimdi son diğer kısma geçelim istersen hemen. Diğer teste hemen geçelim. 15. sayfadaki. Yukarıdaki şekilde 4 şehirde bir günde tüketilen benzin miktarları gösterilmiştir diyor. Buna göre hangi şehirdeki bir günlük benzin tüketim miktarı diğerlerinden fazladır demiş. Sayılar karşılaştırmada arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yani buradaki bölüklere bakıyoruz değil mi? Buradaki bölüklere bakıyoruz. O zaman buradaki bölüklere baktığımız zaman ne yapacağız? Milyonlar bölüğünden başlamamız gerekiyor en büyük sayıyı bulmam için. Burada milyonlar bölüğünün burada 0 olduğunu görüyorum. 0 olduğu için C'nin en küçük olması gerekiyor. Diğerlerinde çünkü milyonlar bölüğüne baktığım zaman 5, 4, 5 olduğunu görüyorum. Demek ki burada ne olacak? Buna göre de hangi şehirdeki bir günlük benzin tüketimi miktarı diğerlerinden fazladır. Bir kere C olmayacak değil mi? C şehri Evet. kesinlikle olmayacak. Çünkü milyonlar bölüğü yok. O zaman baktığımız zaman B şehrinin de olmayacağına karar veriyorum. Çünkü 2 tane milyonlar bölüğü var. 5 olmuş burada milyonlar bölüğü. Ama bunun milyonlar bölüğü 4 olduğu için ne yapmayacak? Bu da olmayacak değil mi? Evet. O zaman B şehrini de eledik. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi artık milyonlar bölüğü aynı olduğu için ben niye geçmem lazım artık? Binler bölüğüne. Binler bölüğünün 612 bin olduğunu, buranın da 582 bin olduğunu görüyorum. 612 bin daha büyük olduğu için D 612 bin şekli. daha büyük. 582 binden daha büyük olduğu için biz direkt olarak ne olacak? D şehri olduğunu kanaat getiriyoruz. Doğru cevap D şıkkı olur. Değil mi? Evet. 2 milyon 172 milyon değil mi? 2 milyon değil mi? 870 170 diye okumuşum ben bak. 870 73 bin değil mi? Evet. 489 Baba 3000. Evet, şeklinde okunan sayın rakamlar toplam kaçtır? Rakamlar toplamını soruyor bize. Yani 2 artı 8 artı 7 artı 3 artı 4 artı 8 artı 9'u soruyor bize. Değil mi Emre? Evet. Şimdi o zaman kaç yapacak burası? 2 8 daha 10, 7 daha 17, 3 daha 20, 24, 8 daha 32, 9 daha 41 yapacak. 41 kere maşallah. Doğru cevap C şıkkı olur. Tamam mı Emre? Tamam. Var mı soru? Ya. Peki 48 milyon. Hemen 48'i yazdık. Hemen böldük değil mi? 48 Evet. milyon. 633. Bak 1000'e kadar olan kısmı yazıyorum bak. 633. Şöyle 633 diye yazdım. Bak milyona kadar olan kısmı yazıyorum. Bak 1000'e kadar olan kısmı yazıyorum. Gördün mü? 158 bak. 158 oldu. Kabak gibi çıktı mı? Evet. O zaman 48 milyon 633 milyon 158 şeklinde okunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap A şıkkı olacak. Evet şimdi 50 milyon 50 bak şurayı milyona kadar olan kısmı siliyorum. Bak 50 bak ne yaptım? Milyona kadar olan kısmı sildim. 25 bin dediği için şöyle olacak değil mi? 25 bin 1080 yani 3 rakam olması için eğer bize 25 demişse 3'e tamamlamak için ne yapıyoruz? Oradaki 3. rakam 0 olarak tamamlıyoruz. Okuduğumuz zaman nasıl oluyor? 50 milyon 25 bin bak 50 milyon 25 bin 80 şeklinde ifade edebiliriz. Okunuş yukarıda verilen doğal sayı kaç basamaktadır diyor. Evet 1 buradan 2 3 4 5 8. 6, 7, 8 basamaktadır. Doğru cevap C şıkkı. Emre bravo. Harikasın. İşte budur. İşte budur. İşte benim oğlum.
Evet, şimdi 4. soru yaptık mı Emre? Yaptık. 5. soruya geçiyoruz. 5. soru şu. Okunuş şu. 700. Bak 700'ü yazıyorum bak. Milyondan önce bak 700 yazdım. Değil mi? Kabak gibi çıkacak bak şimdi. 700 yazdık değil mi? Milyondan önce kesiye attım. 900 bin. Bine kadar olan kısmı yazıyorum bak. Şu. Değil mi? Hı hı. 10. 10 yazdım ama 2 rakam. 3 rakam olması için ne yapıyorum? Soluna bir tane sıfır atıyorum. O zaman say aşağıdakilerin hangisi? Bakın. Hakikaten A. 101 değil tabi. Abim. Evet, doğru cevap. Evet, bu şekilde olacak. Biz bunu zaten doğal sayıların yazılışlarını anlattık ilk kısımda. O yüzden direkt sorulardan devam edeceğiz arkadaşlar. Sorulardan şu şekilde devam ediyoruz. Aşağıda karşılaştırmalar hangisi doğrudur? Karşılaştırmaları zaten soru çözersek daha güzel olur. Bakın milyonlar basamağına bakıyorum. Milyonlar bölüğünde burada nedir? 1. Her ikisi aynı olmuş. Aynı olanları silerek geliyorum bak. Aynı olanları silerek geliyorum. Aynı olanları silerek geliyorum. Ama şurada 2 daha büyük olduğu için birden, değil mi? O zaman bu yanlış, değil mi? O zaman. Aynı olarak bak burada ne oldu? Milyonlar bölüğüne ayırdığım zaman 24 milyon. Bak bu 100 milyon. Kabak gibi doğru, değil mi? Doğru. O zaman ne oldu? Bursa olacak. Peki milyonlar bölüğüne bakıyorum. 86 bin, 87 bin. 86 milyon mu büyük, 87 milyon mu büyük? 87 Tabii ki milyon. 87 milyon daha büyük. O yüzden yanlış olacak, değil mi? Evet. Peki şurada milyonlar bölüğünü ayırdığım zaman bakın 325 milyon mu büyük, 331 milyon mu büyük? 331 milyon. Evet, tabii ki o yüzden nedir? Yanlış. Doğru cevabımız Bursa olacak. Evet, diğer sorumuza geçersek. Rakamların tamam birer kez kullanılarak oluşturulabilecek en küçük doğal sayının binler bölüğündeki sayı kaçtır? Arkadaşlar en küçük doğal sayı demiş. En küçük doğal sayı olması için kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani demek ki kesinlikle milyonlar bölüğü var. Doğru mu? Evet. Milyonlar bölüğü var. Milyonlar bölüğü kesinlikle var. Peki bundan sonra ne var? Binler bölüğü. Daha sonra da ne var? Birler bölüğü var, değil mi Emre? Evet. O zaman biz bu sayının en küçük doğal sayıyı bulabilmek için milyonlar bölüğünü en küçük rakamdan başlamak zorunda mıyız? Hı-hı. O zaman kaç basamakta diyor? Rakamların tamam bireysel kullanımı oluşturabilecek en küçük doğal sayının binler bölüğündeki sayı kaçtır demiş. Aslında bu burada bize şey dememiş. 2, 4, 6, 8 basamaklı dememiş, değil mi? Evet. 8 basamaklı demediği için aslında burada bir 8 basamaklı eklese soru daha şık olurdu. 8 basamaklı. Ama rakamların tamam birer kez kullanılarak dediğine göre ben buraya 0 versem sorun olmaz. 0'dan sonra ne yaptım? Gittim 2 verdim. Bak 2 verdim. 0, 2. 2 milyon oldu o zaman. Yani 7 basamaklı bir sayı olmuş oldu aslında. Yani burada bize tam kesin olarak 8 basamaklı demediği için ben bu şekilde yapmak zorundayım. O zaman geriye binler. Binler ne oluyor? 2'yi kullandık. Sonra 3 var. 3'ü kullandım. Daha sonra en küçük olduğu için 4'ü kullanıyorum. Daha sonra ne var? 5 var. Sırayla gidiyorum, değil mi? Daha sonra ne var? 6 var. 6. Daha sonra ne var? 7 var. Daha sonra ne var? 8 var diyoruz. O zaman ne oldu burada? Binler bölüğündeki sayı 345 olur. Doğru cevap Adana olur. Yani aslında burada bize 8 basamaklı deseydi ne olacaktı o zaman? Aslında biz burayı şöyle yapacaktık. 20 milyon 345 bin 678 yapacaktık. Aslında sonuç yine aynı olacaktı ama bunu da bilmenizde fayda var arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yani bu 7 basamaklı bir doğal sayı oldu. Doğal sayı. Bu ise 8 basamaklı bir doğal sayı oldu diyebiliriz. Evet. Şimdi 8. sorumuzda yukarıdaki karşılaştırmanın doğru olabilmesi için yerine kaç farklı rakam yazılabilir? Bak burada 385'lerin aynı olduğunu zaten görüyorum. Dikkat ettik mi? Ondan karalıyorum. Kaç haneli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaten ikisi de nedir? 8 rakamdan oluşuyor. Dolayısıyla bakalım bir önceki kısım burası 4 olmuş. Burası da 8 olmuş. Bak 48. Hani burası daha küçük olacak 48'den. O zaman bura 47 olabilir bak.
Ha, 48'den şuraya bakıyoruz. Her ikisine bakıyoruz. 48'den daha küçük olmalı. 47 olabilir. Ne olabilir başka? 37 olabilir, değil mi? 47 27 olabilir. olabilir. 37 olabilir. 17 olabilir. Peki 27 olabilir. 17 olabilir. 07 de olabilir, değil mi? Evet. Yukarıda kalın doğru olabilmesi için üçgen yerine kaç farklı rakam gelmelidir? Kaç farklı rakam oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı rakam geldi. Doğru cevap C şıkkı olur. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bakalım aşağıdaki doğal sayılardan hangisi 216 milyon? 216 milyon, 216 milyon, değil mi? Şöyle yazdık milyona kadar. 513, 513'ü yazdık. Evet. Evet, 1000'e kadar yazdık. 7'den büyük. 207'den büyük. 513 bin demiş. Şöyle. O zaman 7'den büyük 220 milyon 500. 3007 diyor, değil mi? 3007 diyor. Yani şurayı aslında öyle bir demiş ki 3007'den büyük. O zaman şurayı silip şurayı 7 yapacağız, değil mi? Evet. Yani şimdi oldu bak. Ne oldu? 216 milyon, değil mi? 513 milyon 513 bin 7. 7'den büyük. 220 milyon 220 milyon, değil mi? Milyona kadar olan kısmı yazdık. 512, değil mi? 512 1426 426 şöyle dedik, değil mi? Dan küçüktür demiş. Evet. Aşağıda doğal sayı hangisi 216 milyon 512 13.007'den büyük? Bundan büyük olacak. Bundan küçük olacak. Tamam mı? Şu arada olacak. Bundan küçük, bundan da büyük olacak. Tamam mı Emre? Bir kere 215 bin olamaz. Gitti. 215 milyon olamaz. Hani 3'e böldüğüm zaman. 221 milyon da olamaz. Çünkü 220 milyondan daha büyük. Değil mi? A şıkkı ve B şıkkı direkt elemiş olduk. 216 milyon zaten olamaz. Çünkü 216 milyon 513.007 olduğu için direkt bunu da elemiş olduk. Dolayısıyla C şıkkı olduğunu görebiliriz. Çünkü 216 milyon var. 712 sayısı 513'ten daha büyük olduğu için demek ki doğru cevap C şıkkı diyebiliriz. Evet. Kadir okunuşu 103 diyorum. Milyon. Değil mi? Hemen milyona kadar yazdım. 30.003 30.000 30.003 30.303 30.303 nasıl olacak be? 30.000, değil mi? Evet. Şöyle 30.000 şöyle yazdım. 30.000'e kadar şu 30.000'e kadar olan yazdım. 303. Böyle mi olacak Emre? Güzel. Buna göre kadının yazdığı sayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru yazmıştır. 103.030.303 doğru yazmıştır. Evet. A şıkkı. Haha. Bu muymuş yani? Birler basamağının rakam bile onlar basamağının rakamlar yanlıştır falan filan. Geçelim o zaman. Değil mi? Hemen A şıkkını bulduk zaten. Rakamların tamamı birer kez kullanılarak 8 basamaklı demiş bak bu sefer. Bir doğal sayı yazılacaktır. Bu sayı 64 milyondan büyük olacağına göre en küçük sayı kaç olmalıdır? Hemen 6'yı kullanacağım. Buradan 6'yı kullanalım. Değil mi? Milyonlar basamağında 6'yı kullanıyorum. 6'dan sonra ne var? Bak burada 4 var. Ben burada 5'i kullanabilirim. Bak direkt daha büyük olsun istiyorum ya. Ondan büyük olacak ama en küçük olacak. Değil mi? Evet. O zaman bundan sonra ne kullanırsam kullanayım artık. Ama en küçük seçmem lazım artık. En küçük rakam kaç? Bak 1 burada. 1. Değil mi? 1'i kullandım. Daha 2. sonra ne var? 2 var mı? Evet. Evet. Harikasın Emre. 1, 2, 3 var değil mi? 4. Burada gitti. Ondan sonra 4, 7, 9. 4, 7, 9 şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz en küçüğü. 65 milyon 123 Baba 6 bin. var. 6 nerede? Nerede? Aman Allah'ım. 6'yı kullandık herhalde. 6'yı kullandık. Şurada kullandık ya. Ha. Korktum ya. Allah. Hangisi olacak? Büyük olacağına göre en küçük kaç olabilir? 65 milyon 123 bin 479. Hep ağır çıkıyor ya. Evet. Yukarıdaki noktalı yerlere sırasıyla hangi semboller getirilmelidir?
Hangi semboller getirilmelidir? Küçüktür. Çünkü şurası 1 milyon değil mi? Şurası Evet. 2 milyon. Direkt olarak şu küçüktür olacak. Küçüktür nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk değil mi? Evet. Büyüktür de şöyle B ile gösteriyorduk. Öbürkü 50 de milyon büyüktür. daha büyük olduğu için 6 milyondan burası da büyük olacak. Ve birisi küçük birisi büyük. Evet. Küçük burası. Birisi küçük, birisi büyük. Hangisinde var? Sen bulamadım ben Baba Emre. bak bu küçük, bu büyük. Bu küçük, bu da büyük. Hakikaten ya. Ben niye görmedim onu? Emre'yi gördün ha. Evet, D şıkkı değil mi? Şuraya yoruldun mu Emre? Yoruldun mu? Tamam bu arkadaşlar burada nokta koyalım. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Arkadaşlar Esen kal. bay bay, görüşürüz.